just alal või algamas Juhan Liivi sünnipäev 30. aprilli. Kui Juhan Liiv oli esimest korda Ullumajas sees Tartus 82 või 83, siis ta oli muidu katatoonilises seisus paar kuudes, järsku kargas püsti ja hakkas välja üks karjus, et ta vaja surnuid äratama minna. Mul on ka tunne, et me loodame siin vaikselt surnutest ärgata oma luule õhtute ja asjadega. Kõige rohkem valu teevad need inimesed, kes teavad, kuidas kõik peab olema, kuidas elu peab käima, eriti kui nad võimule saavad. Sinu üle siis või ühiskonna üle, siis nad näitavad, kuidas on õige elada. Ja nii palju valu ei ole vist võimalik saada, kui just nimelt õigesti elades. Saatan. On öötund üsna veider, väljas vere maiku tuul. Ma pole keskit suudanud, kuid katki on mu huul ja verine on nina. Kuigi pekstud pole mind ja veinine on lina, kuigi joogiks puudub ind. Mind kata, mind sa varja jumme lissake, mind saadki looja karja prügikasti visake. On inimkolm küll need, ei tähenda, et saatan polegi poeet. Kui kurat teeb nalja, siis kes julgeb naerda? Väga raske on olla selles ruumis, kus katus tasakesi sisse vajub. Inimene ei tähenda Jumala ees midagi, ei mees ega naine ega naha värv. Jumal vaatab meie peale hoopis teisiti. Kõigest jääb pikk ja valus pidutus jälg. Elu lihtsalt polnud mõeldud nii lavaselt elamiseks. Aamen, Velled, aamen. Ega ei paranda seda, kuidas me päriselt elame. Metafooritund. See on Bambi laip, ütleb laps, kui me sõidame mööda allaetud hirkisest. Ei, ütlen ma. See on Ameerika, see on kogu maailm, see on Eesti tilluke laipsäär. Kas me saame midagi teha kui siit? Jaa, me saame elus olla, ellu jääda. Juba see on täielik kättemaks, et me olemas oleme ja neile kunagi, mitte kunagi alla ei anna. Autoraadios mängib 1960. country rock ja ma pean iga päev endale ütlema, et ma ei unustaks ellu jääda. Need tekstid selle nädala trükikaastunud raamatus Signaal surnud tähelt. Ja ma loen viimaseks tekstiks luuletuse, mille tellis mul Pilet Viires. Et kõik, kellel tundub see luuletus hirmus või jube või räme kuidagi, Pilet Viires, kirjandusteadlane, kirjandusprofessor on süüdi. Tema tellis mul siukse teksti. Nagu palle üksi maailmas. Aga inimesed ei ole kadunud, neist on jäänud mingid varjud, viirastused, kulgevad, kurja kuulutavad kujud. Ei see pole üldse nagu palle üksi maailmas, see on nagu õudusfilm. Filmi lõpuks peab selguma, et tegelikult oled ainus vari siin sina, et ainsel oled tegelikult kaotsi läinud sina. See on tegelikult kuues meel ja sina oled Bruce Willis ja kannad magamütsikest ning lõpuks tuleb välja see, mis on alati niigi selge olnud. Tegelikult olid sa kogu aeg surnud. Ma olen seda tunnet varem tunnud.
ma ei oska teda nimetada, panna paika, ära määratleda. Ma olen seda lindu näinud, ma olen kuulnud ta laulu. Fred Jüssi on mulle teda näidanud. Aga ma ei tunne teda ära. Ma ei tunne seda tunnet ära. Seda kohta siin muide vast enam pole. Seda aega ja kohta, seda remonti, see lõhutakse maha, see kaob päriselt. See on muidugi ilmselgelt, kõik kaob. Kui õhtul kell 9 ilmuvad ekraanile tähed AK on igavahele selgelt, aeg kaob. Aga ma räägin täiesti tõsiselt sellest ühest paigast, kuhu olen end kaotanud ja unustanud kordi ja kordi. See maailm, mille palle ma olen olnud, olen nüüdki. See kultuuriinimeste koletu koht, jooma urgas, luule taevas põrgu, kui sa siia pidama jääd. Ja kosmiline portaal, kui oskad siit läbi kulgeda, seda kaasas kanda, silmad sulgeda ja näha maailma. Näha maailma. On tõsi, et olid koonduslaagrid, sunnitöölaagrid, harrastati kaasikambitega mänge. On tõsi, et lastega seksitakse palju rohkem, kui seda avalikult tunnistatakse. Kui ma vanad sõbralt, kellega siin samaski olen kunagi istunud, jaganud muid ja maid ja puid, küsiti, et kas 8-aastasele, kelle ta väidetavalt seksis, või nii ta miski pärast rääkis, kas selle 8-aastasele meeldis see seksimine siis? Mitte eriti. Jonnis ikka vastast. Ma tahan ühiskonda, kus meie identiteet on ühine, kus me, see on väga oluline ja haakub eelmise vastusega, räägime samas keeles, saame üksteisest aru samas keeles. Ma ei mõtle eesti või vene keel, ma mõtlen sõnade tähendust, mida tähendab perekond, mida tähendab rahvus. Ja kus meil on ühisnimetaja, millele me kõik ära mahume. Kui meil seda ei ole, siis me ühiskond pikas plaanis paremaks minna ei saa. Ütlen ilma igasuguse võltsevite, meie eesmärk on seda ühisnimetajat võimalikult meie näo järgi defineerida ja jõuda selleni, et teised aksepteerivad seda. Mitte eriti, jonnis ikka vastu. Aga eeldagem korraks, et ma tõesti näen onu Adolfit kõigi aegade suurima sõjalise strateegina. Kuidas see peaks mõjutama minu poliitilisi vaateid? Ka sel juhul ei ole ta poliitika, majanduse ega vuntsilõige valdkonnas minu eeskujude seas. Seda kohta siin varsti enam ei ole, seda aega ja kohta. See on muidugi ilmselge, et kõik kaob, kui õhtul kell 9 ilmuvad ekraanile tähed AK, on iga ühele selge, et aeg kaob. Et kaovad need tõrukud, kellega siin paalinurkades amelenud olen, kellega koos olen luuletanud tühjusest, tühisusest ja täiusest, ununed nende suuduste maitse, suitsu ja alkoholi maitse, vahel kerge okse. Et lõputud vaidlused ja intellektuaalsed poosetamised muutuvad alul tati pritsmeteks, bakterikogumikeks, tolmuks, muutuvad tolmuks. Kõik on tühine. See on nii tuttav tunne, see on nii tuttav tunne, aga ma ei oska asetada sellele näppu, anda sellele nime. Ma pole enam noor jumal, kes suudaks asju luua, vaid neid nimetades, neile nime andes. Ma olen nüüd vana jumal, olen kättemaksu himuline jumal, olen hirm, karistus, mädamuna lõhn, mis kerkib maailma prügikasti põhjast. Palle üksi! Sul peab olema ainult üks palle. Üks riik, üks rahvas, üks palle. Ütlen ma ilma igasuguse võrtsevite. Meie eesmärk on seda ühisnimetajat võimalikult meie näo järgi defineerida ja jõuda selleni, et teised aksepteerivad seda. Mitte eriti. Jonnis ikka vastu. Jonnis ikka vastu. Oi, kuidas jonnis. Alguses lõin ma lahku taeva ja põrgu, alguses lõin ma muu ilma inimestele, varjudele, vantside vändedada ja seejärel lõin ma maailma alla Vabaduse platsi peale Kuku klubi. Seda kohta siin varsti enam pole, seda aega ja kohta. See on muidugi ilmselge, et kõik kaob ühe õhtul, ilmub kell 9 ekraanile, et tähelida AK ja kõigil on selge, et aeg kaob. Ekraanid kustuvad, võbisevad, hubisevad enne ja kergelt, see on tuttav tunne, aga ma ei oska seda nimetada, ära tabada, kätte saada. Kahjuks ei ole linnulaulu vähemaks jäämine ainult tunnetuslik, vaid seda kinnitavad ka loendusandmete põhjal tehtud analüüsid. Ja tunne on kuidagi nii tuttav, see on nagu oleks armastuse asemel vaakum. Vaakum pakendis peaksid asjad ju säilima, aga ei, need lähevad pahaks. Nad hakkavad haisema. Ja see pole enam vaakum, kus levib hais. See on hoopis ebakorrapärasem olematuse vorm. Mõtlen selle 8-aastase peale, mõtlen sellele välja mõeldud 8-aastasele, kes talle lõpuks meeldis seks minu välja mõeldud sõbraga. Ainult, et see sõber, see ei olnud välja mõeldud.
Kas siis meeldis? Vist mitte. Jonnis ikka vastu. Ei, jonnis vastu. Ütlen ilma igasuguse võltsevita. Meie eesmärk on seda ühisimetajat võimalikult meie järgi defineerida ja jõuda selleni, et teised aksepteerivad seda. Sinul ei tohi olla teisi pallesid peale palle. Palle üksi maailmas. Lõputu õudusfilm, kui inimesed jääks kaubakeskusse luku taha, igaveseks üksi, ütleme. Kui ta ka natuke pingutab ja kartuleid ja seeni kasvatama hakkab, siis peaks ta põhimõtteliselt elama selle nodi, noosi ja tabaariga igavesti. Ainult maitseaineid võiks alul alles hoida, sest varem või hiljem jõuad sa koera ja kassi konservidena ja need on soola ja piprate pagana maitsetud. Nii rääkis mulle mu poeg. Mul on pääl see pagana vana tuttav tunne. Ma mäletan selle tunde lõhna, mida enam ei ole. Ma kuulen neid hääli, mida see kunagi tegi. Ma kuulen neid hääli. Vari kõneleb minuga. Yippee-ki-yay, motherfucker, ütleb ta mulle, aga ilma igasuguse entusiasmita hääles. Sest tema oligi minu palle, küsin ma. Kas palle olemine meeldis talle? Mitte eriti, jonnisin ikka vastu. Kõlvatu. Kõlatu, kõri kallale kippuv, umbes nii peaksin kirjeldama seda kaotsi läinud nimega tunnet. Jonnis ikka vastu. Jürgenil on raamat. Jaaskool on raamat. Ja Juhan Liivil on sünnipäev. Aga vahel pole muud. Kui silmad tõsta. Seal pean ma olema. Potisinised dressid jalas. Seljas madruse särk. Ja jahi jope tagurpidi. Paljastel jalgadel härmatund rohulibled. Peagi nii külmad ja märjad. Seal pean ma olema. Üksi läbi tilkuvate paatide all. Üksi sildade all. Ja maha jäetud majades. Eilsetesse hajuvad videvikud säärased, mis saavad olla ainult vabal mehel. Seal pean ma olemas. Koerad haukumas, ritsikad ridistamas, sokud pähvimas. Jahedal märjal mullal, ülekeenud peas. Oi kui hülge halli mere ja pimedalt mühava metsa piiril. Seal pean ma olema. Loopides paljakäsi põlevad tubakat. Kurk juba kibedalt kipitamas, aina kõvemini haukumas koerad, ridistamas ritsikad, pähvimas sokud, aina kõvemini pilku puurides kuldsesse loojakusse õhtu viimasse tuulde. Teispool pindu ja pihlakaid, muutuda metsaks. Sel hetkel tahtsin muutuda metsaks. Nagu merepõhi, roheline, pinnalt lainetav, täis lopsakust ja salapärast pinda. Astusin. Kõik oli nii häirivalt läbi. Vaatasin veel tema poole. Ta istus mustika põõsaste vahel. Ilus, nagu esimene armastus. Ja sorakil. Seda lahkuminekut jäime me mõlemad jälestama, kuid see pole oluline. Alles hiljem sain ma aru, et ta on mu elust kadunud ja oli seda juba enne seda augusti hommikut päikselist, liigagi rohelist, liiga ilusa metsa all, liiga absurdsel peol. Tahtsin muutuda metsaks. Tunda, kuidas tasakesi olen osalt mustikad, osalt männitüved, osalt taevas, mis lainetab, kui latvade vahelt pikali vaadata. Ja osalt see, mis vaatab maailma üle, aga vahel ei astu, vaid tunneb valu, kui ragisevad tüved, mis püsima peaks jääma. Juured on väsinud ladva lahmimistest, suurtes tuultes, tema hüppamisest üle oma varju, aga tema varju nad imetlevad seda õrna kujundit tõelisest puust,
mis langeb koos teistega sügavrohelisele luitele, samblale, mustikale ja murdunud tüvedele. Kõige külmem tund enne hommikut sa köhides ärkad. Kui pole vormi millelgi, siis sünnib uus. Üksi oled palju, mis siis pea asi, et elu maitse suus ja adrused kaldad jooksevad lõpmatult amokki, kuni kokku saab kontinendi mõõtu saar. Suur rongisõit. Raute, mida mööda ma piilupart, kihutan täiskiirusel millegi poole, muutub äkki must miljoniks, musta sipelga rajaks, puna miljoniks, punase sipelga rajaks. Igal pool on soo ja padrik ja künkad ja mülkad ja jõed ja järved. Ma rumal rongijuht ei tea kuhu enam minna, ühtegi raute silda pole ja kui üldse, siis peaks saama kaltsata. Rongid oskavad aga vaid kihutada täiskiirusel millegi poole. Siis ongi mul all rongirattad. Rongirattad ragisevad, rägisevad. Ma sõidan täiel kiirusel termiidi sisemaale. Laugaste alla, küngaste külgedesse. Laastama tüvestiku, mis kandnud nii vilju kui okkaid. Kuni ühtäkki raugeb mu veduri hoog siin võpsikus. Ei saa ma enam olla rong. See on kiihutada täiskiirusel millegi poole. Tasakesi kasvavad mu peale. Koni ja kontsupuud, vungi ja vuntsipuud, kaltsu ja klantsipuud. Kõik minust läbi käinud reisijad. Kõik, kellest pidanud olen. Kellega raksus olnud, tulevad taas kiisude ja kutsudena tasuta mu peale ja itsitavad tamburis. Nii saan ma taas olla rong läbi sambla ja sõnajalgade, kihutada täiskiirusel millegi poole. Kihutada mitte millegi poole. Teispool pindu ja piilakaid, andesta endale piilupart ja armasta kõiki kiisusid ja kutsusid. Oled üles tõusnud rong, oled sääl poolne rööpmik. Viid kõikjale ja mitte kuhugile. Võid anda kõike ja mitte midagi. Saad olla olevik läbi kellamehanismi, kihutada täiskiirusel millegi poole. Seisan, lähen, praeks, mõttes, tagasi, mis oli, mis on, päris, on, kogemata. On piletikonts, et kihutada täiskiirusel millegi poole. Hakata tasapisi, muutuma ei millekski, ammu määndunud puuks, meelest läinud sündmuseks vaadata iseenda kadumist. Lõhustumist olematuse osakesiks, jätmata järgi energiat, muutuma ajaks väljaspool ruumi ja tajumist, võtta juured alla, et kohe kaotada latv, tühi ja siis vaadata suurte silmadega. Nüüd, kui sind taaskord näen ja mind tundagi ei taha saa, pean minema väga kauge metsa poole, et murda sealt üks vilespill, üks võluvilepill, millel kõlada võiks kurbuse viis, tuleb minna murdma õrnu vilespilla ja lasta pilsääl kauges laanes valla. Et leida mõtteid pilla palla ja mustikaid. On aega mööda läinud mõni hetk ning sinust saanud teista meesta. Ja küll, kui nii, siis nii. Pead leppima siis selle võlus, võlu vilespilli looga.
mille sulu on kaugest metsast, just nagu minevik. Mina olengi minevik, olen sammaldunud metsaalune, sõnajalad ja ürgaeg, kägin ja karjatus, muusika, milles iga teine kolmas noot on vaikus. Et siis suure sarvilise põdrana joosta mööda tihnikut, lastes lendu üht vana viit, karjast kadunu sõbrakarjet. Sarved laiali, sest kitsukeses võsas, sarved laiali, sest kitsamalt ei saa. Üks põder, kes valutab südant, kesk halli, halli tihnikut, su pärast, sõber. Vaatan välja köögi aknast, huilgan ilma hääleta, nagu sinagi, pikka ja pimedas öösse. Siis said aru, pole muud teha, kui homme tulla. Homme! Milline oletus on juba see, et homme on ta veel inimene. Veel elus, veel olemas, maailmas, mis on ikka veel päris. Taskute polüester tegi käed higiseks. Ei tohi kunagi kanda sünteetilisi riideid. Ta mõtles, väändudes juba nagu lintvõimle ja ribad. Hei, sellest asjast ei tule mitte midagi välja. Mõistlik jutt. Tegi fantastilisi kaheksaid ja pärast seda kõik plaksutasid. Iga siilike ja okas iga oma mätta otsast vaatab, mis maailmal on viga. Milleks on vaja mesilasi? Meil on selleks baarid ja pargid, tuleküsimised ja väiksed naeratused trammis, suveõhtud, kus kõigest on üks kõik ja kõik on võimas. Sõidud linnast välja või välismaale. Sõprade sõbrad ja uute asjadega uhkeldamine. Oma parima nalja tegemine ja trennis käimine. Enda avastamine ebasobivas olukorras, aga siis avastamine, et just see on õige. Nii et närvigi ei jõua sisse tulla, sest kõike seda sa veel ei tea, aga juba tahad. Taimedel on selle jaoks mesilased. Puškini märkmik. Ühes käes kirves ja teises märkmik passi pildiga. Nii kõnni piidne vaim mööda teid ja lennu jaamu. Ikka uljas ei lajatada sildiga, vaid taob pildpaiks kinni jäänud aru saamu. Iidne vaim käib maailmas ringi, ega oska hästi vene keelt. Ta räpib, joobnult, karjub ning tihti unustab ka riimi. Enam isaks pole millelegi, mis leiab rännu teelt. Ta selja taha jätnud baari, sensori ja spliini, ühes käes kirves ja teises märkmik tinten penniga. Kui kohtub nüüd ta vene kirjanikega, nood ütlevad, iial poleks uskund me, Aleksandr Sergejevitš, et saanud on teist eestlane. Elagu Johan Liiv. Aitäh! Alguses. Olnud oleme siin mitte üks kord, vaid liiga palju kordi varem. Midagi ei muutugi, kui taktika või lähenemiskunst pole parem. Sama mõte, sama motiiv. Ammu võiks kannustada mitte vastu käiv, vaid ühesuunaline tiib. Kuid neis eksinud radades ja välja lausumate mõtetes me ei näe, vaid ringi ratast eksleme, mis sest, et need, kes kannatavad, oleme vaid ise siin. Välja ütlemata mõtetele sõnad, et ta voli annamegi pelgalt sõnakõlks või tähendus,
või hoopis tükkis ajutine viiv. Kellegi sisemine viha, rõõm või ängistus, ehk saabub kord nii kiivalt oodatud soodne viiv. Me ei tõde, et ise end ei leia teiste hingede seast, vaid ise enese soost, Nii samm-sammult teiste sisse end matame ja mingil moel ehk tahamegi matetud saada. Lihtsalt lihtsam on ju nii. Kuniks puudub piir, kes meist poleks kordagi elust tundnud, nagu kaotaks end seal, kus kokku saame kõik. Ise ende leia teiste hingede seast, vaid ise enese soost, Kuid tule jaga mu sood, sest värvi külnam on ju nii. Oktoobri hingus. Helehalli seina mööda jookseb triip. Valgus on tuh, sügis ämardav vaate. Unenägudega seguneb mu mõttelõnganiit. Teadus on loid, hing on kähina saatel. Puhkamine päris puhkusena ei näi, kui eksootilise maastiku asemel valin halli akna vaate. Raamatu lugemise vahele sihitult ringi trambin, kui kodu käi, soovin lennelda Pariisis, tantsu muusika saatel. Hingan kammitsais rabele paina, nurka surutult sama mõtteid vaid kordan. Meel on nukker, välja pääsu ei aima, eilses tänasesse ikka veel ootan. Tobe küll kogemus märgata võiks sekkuda, peene unistuste vaiba torm nii hõlpsalt räbaleks võib kiskuda. Parem juba viivitamatult puruks kukkuda, parem ikka, kui naiivselt edasi uskuda. Seitsme jalgne uni. Uinun su ees, teadmata teel, see pilt on kahekordne. Maailm tees, kullakesed, minek on mõlema suunaline. Pühkisite muda sahaga minu teelt ja mina taipamatu kukkusin, uppusin, tagasi mutta. Nüüd roninud olen nii kaua, sama üksi kui kompamata lumi, ei näe lõppu, ei aima, mind hoomanud on seitsmejalgne uni. See seitsmejalgne uni, kus lumi, mille pühkinud see uni nina palgeilt, see seitsmejalgne uni on lõpmata, vaid pealiskaudselt püsin jalgel. Ja sina mu jaoks nii kätte saamatu nii kaugel, oled minu tähtedest põimitud lõputu öö kaos sama tabamata kui see neetud seitsmejalgne uni. Kuid sellesse unne ma vajun igal võimalikul ööl ärgata ei tahagi, sest unes oled minu ja kõik on niivõrd lihtne ja ilus, isegi see neetud seitsmejalgne uni. Ei kuule enam ammu, mis öelda kõike teadetel saajalgsetel ulata nüüd käsi, sest mina ei oska. Luban, et seisan su eest, vähemalt oleme proovinud. Mitte pelgalt absurde soovinud, ehk on hea. Parem on juba proovida, kui vaid unenäos siin soovida, parem ikka, kui see neetud seitsmejalgnuuni. Maailma eest peidus kirjutan siia, sest pastakat otsides unustasin esialgse mõtte kaustikusse viia. Maailma eest peidus, sest nii on parem, mitte ei karda, vaid väsinud olen. Väsinud olen nii ammu, et ei tea enam, millal see oli, kui väsinud ei olnud. Väsimust ei peta, ei meta, ei etanool, mitte et oleks proovinud, kuid kes teab, see teab. Väsimust ei peta meigi ega rõivaste loor, väsimust ei peta, see pole illusioon. Illusioon purunes, ta peaaegu ununes, kuid ära ei kao. Sest maa paos, kus redutan siin puuki ei ründa, vaid künnab end edasi mõne värde vere toel. Peidus pool, mis ei peitu, sest leidub tõde silmis. Selge siirus, mis kumab. Päikese prillid ei varja seda hingeteost. Maailm, mille eest peidus. Maailm, kust veel leidub. Maailm. Maailm, kus pelguranna kajakas laululinnu tervelt alla neelab. Maailm, kus Instagrami maailm ei ole terve ilm või on liiga palju. Ja see maailm ei hooma tõde, seda varjutamas kellegi õde või vend, kes end on samuti illusioonides täis pumbanud. Ja jälle ta tuleb see maa ja ilm seekord rohelise puugi näol. Ja jälle ta tuleb see puukensefaliit, mille ühe hingetõmbega käelt minema puhun.
ja ma puhun, las see puu kujub kusagil mujal tuule kaasa annan tal veel. Ja ma puhun, las see puuk lendab, kus mugav on tal endal. Ja ma puhun selle puugi ära silma alt, sest arsti juurde ei taha seal ootama, peab tohtrile helista, las aitavad päriselt abivajajaid. Maa tooni puuk mine ja ime verd edasi seal, kus veri ammu halvaks on läinud. Maa tooni puuk mine ja otsi, küllab leiad jahimaid, enda jaoks paremaid, kui õigesti otsid oskad vaid. Aitäh! Mõtlesin sügiseks, kui ma saan 100-aastaseks välja anda luulekogu nimega 66 luuletust 22 tütarlapsele. Nende hulgas on ka minu ema ja vanaema. Aga siin mõned näited. Kus maanteel on ring ja rist? Räpräbal lumi taandub, vihmaalib halli linna. Kus jõulukole kistud, on okstel poolde vinna. Üks mees on seiskunud, kus maantel ring ja rist. Ei armastust ta otsi, ta ootab armumist. Ja kella ta ei tunne, kell teda veelgi vähem. Täht, sol on külm ja madal, see kõigist kõige vähem. Ja väntab luisel rattal, mis käperdet ja kist, mees armastust ei otsi, ta ootab armumist. Rotsibab, later näitab, näe, vaese, odav orav, kel puseriti hambad, et naeratus on särav. See mees, ta püüab põue, tal kilmi külla suund ning töö, kes keskööl saabub, on ette petta saanud. Uks klubil risti valla, sel joogid, droogid, list, ei ihka meeste mürke, ta ihkab armumist. Oli siis esimene luuletus ühele tüdrukule. See on minu talus. Kaske, kaske. Mm-hmm.
võtan midagi siit raamatust hoopis. Sükki raamat on ka. Minu riik. Kolke unnadi. Öeldud on, et me elud pole münti. Münt on ikki väärt. Kõik möödub, närvub, kultub rikkis mälestuseks. Öeldud on, et Kroonos on persevest ja petis, kes müütab me unistustest käterette turuväravas. Ometi olen tunnud tuules ka uskumatud kuuldust. Lehe raagudest ja ripakil ridade vahelt välja lugenud, et sa ikka veel armastad mind, et sina armastad. Öeldud on, et Hestia on meid Hadesele maha müünud. Uue notifoni, uuema testamendi asemel vaid lubadused. Öeldud on, et õnn elab tunapuul jõgede jõge. Et tuleb näha vaeva, puhata ühe töö. Töö ja tähjaga teisest. Aga ikkagi, kesk seda sõgedust ja segadust ma ümber. Tülli pööranud jumalaid ja mäletsevat massi ma tunnen, et sa ikka veel armastad. Et sina armastad. Küsida pole kelladki. Kaks haaval tohiks küll kõndida. Tolpuiestel, mäletad, haisev meri. Ja, aga kellega? Tuleb uskuda vaid hommikusi linde, kuldnokki ja suid, veidi hilisemaid harakaid, grillkanu, kohvikuid, suletuid. Seepärast pöördungi otsa. Nii otsa kui oskan ja antakse. Jättes telefoni, ja paperkirjad, küsin see sühises unes. Kas sa ikka veel armastad mind? Või liialdasid linnud? Risti 10. Lennukid on läinud. Lennukid on läinud, aga linn leegitseb. Metsa. Minu metsa mustava sae taga põleb üks maailm. Lennukid on läinud. Varjud võitlevad. Öine õu on valgem kui selge südapäev. Kõik saab kõigeks. Teemonid sünnivad. Et emalt pojale koos selle pildiga pärandatud saada. Koos temaga kooli. Ja kurat teab kuhu, nii appi kui ellu, edukalt astuda. Maa pleegi, riik ja usk, metsa, minu
metsa taga leegitseb linn. See on Tartu pommitamisest, minu ema mälestuste põhjal. Mul on veel hetkel aega. Tromboon. Uudised annud on sulle su igapäevase põrguks põleva Londoni. Pommivöödega poisikesed ja homoparaadi tants makaabri. Tohib udu tulla üle tee. Ja siil alustada õhtust ringi. Kui interneeduse säutsuja ja teoorjade näoraamat on hardas rituaalis loetud. Kõik 600 sõpra kommitud tohib istuda märjale trepile. Kuulama, kuidas üks tromboon alul kauge, siis valjem, järjest valjem. Märatseb mängida su pea. Trummid. Teinud. Ja killjuv, kaikuv, tromboon. Ja udu. Ja varjud alleed. Trepil. Ja käte. Ja üle pea. Tromboon. Iga õhtuna märatsed mängida su peas. Tundsin tulvaved tõusmas, nägin mööduvat voogu, kannmas inimesi, nende varandust, jolme prügi. Nägin, kuhu see mind viiks. Jõgede jõged pidi alla, alla, läbi unerohelise delta. Ikka veel nimeta merre, all kadeda kuuma päikese. Sina ei saanud, ei saagi kätte, ühki pisarat mu silmast. Minu riik rikkus pole, pärit sellest ilmast. Aga ma ei lasknud lahti seda otsa, mis mind pidas. Lauda uksest laevaks saanud, alusel püsti, peaaegu pinnal. Kinni pehkin painduvas piidas. Kinni selles hävivas linnas, sest maha magatud elus. Lapsepõlve palavikes, nööpides, nimega naabrid. Midagi ju mäletan. Laustun pilte pulmast. Minu riik ja rikkus pole pärit siitsest ilmast. Nägin unelmate mägi jõge, lavastatud siia samma, murduvatest majadest, kõrgete kallaste vahele. Viimas mind, mu maailma sassis puslet, tükk haaval ikka sinna, kus need
Kuked kulda söövad, kuked kulda kanad karda. Oh ja. Vale vangerdab ja haarab. Hakkab õige õlmast. Minu riik ja rikkus pole. Pärit siitsest ilmast. Ja nõnda ei lastnudki me lahti, ei seda otsa, ei ühtegi teist. Jutu ja mõttelõnga, trosse, mis pidanaks püsti hoidma, ammu kasutui telefoni liine, ammu suletud postkontori, ammu savannistunud õuel, ammu otse üles. Lastud sulis salaste noolte naastes. Sa ei saanud, ei saagi kätte, ühki pisarat mu silmast. Minu riik ja rikkus pole pärit siinsest ilmast. Aitäh!